Tabuk kama terpuk jamita dihita, di mana tersurat di Kolose biddu tolu ayat 16 rodi ayat 17. Ujahama ayat 16 rapitan nom majaha ayat 17. Gugunma hata di Kristus maringan di tonga-tonga muna, mardongan sadok hapistara mahamu masih ajaran. Jala masih paingotan. Marhite-hite aka edde pesalmen, edde puji-pujian, dohot edde partodion, edehon hamuma debata di bagasan rohamuna, marroha hamoleateon. Jalanasa siulaon manang dihata, manang di pabahenan, saluhut mai marhite-hite guarni Tuhan Yesus. Uhut madok ngoleate tu debata ama marhite-hite ibana. Ima sahatna. Mauliate ma di tuhatta na mangaramoti bangsota makalason hari ulang tahun proklamasi Republik Indonesia na pauwalupuluhon. Jalasongon halak Kriste kita tung tahalas codo haluau nasikop na pinatupani tuhatta Yesus dihita. Nunga diroro jala dipalua di merdekaka kita. Sian parhatubanon disibulis alani dosatai. Molodung porsea hita di tuhatta Yesus. Jala tajalo Yesus gabe Tuhan jala sipalua hita. Nunga gabe jolma na merdeka, na malua, na bebas hita, dang sibulis be rajata. Alai Tuhan Yesus nama. Dada hamatea be jabarta, alai hanguluan nama, ima ngulu nama notongi. Dada portibio be sambulota, alai surgo nama, jalanunga gabe jolma, natinopane baru hita. Alai dang marguna yang gohola dihata tadok naung halak na porsea jala naung tinopane baru hita. Ikon tarida doi marhite pangalahota ima paretan itu hatta marhite turpuk sadarion. Moloboti pangalahodia ma sipa tuduhonota marhite naung takasita songon halak na porsea jala naung gabe jolma nai baru di bagasan Tuhan Yesus na parjolo tapamanat ma songon natar surat diturpuki gugun ma hatani Kristus maringan di tonga-tonga muna. Molo di terjemahan na asing didok hendaklah ajaran-ajaran Kristus yang penuh berkat meresap ke dalam hatimu. Dipangido ikon takasma hatani debata mian. Jala hataima mangarajai rohanang pikirata manangahape nanaeng ulahonota. Nanaeng dohonota. Ikon ma marguru jala saturut tuhatan debata. Menjadikan firman Tuhan sebagai dasar dari setiap keputusan dan tindakan kita. Alani ima ikon ringgas mahita majaha dohot manangihon hatani debata. Dakolan manangihon. Alai takas pahusor-husorota dirohata parbagasan. Jala takas ikon hanguluhonota. Sianima gabe bolas taulahon. Maserokot dood dihita aka namatua manang lansia. Aididok napistar. Vitamin na dumenggan
tuhalak nama tua ima hatani debata nak pera tutu deba siak kita nunga hurang pernidaan maul majaha manang hurang parbinegian alai totu nunga godang naung hea tabege ditikki nasalpo ima tahanguluhon ima taulahon saunari napaduahon mula tapamanat diturupuki didok mardongan sadok habis taram mahamu marsiajaran jala masih paingotan marhite-hite akka edde pesalmen edde puji-pujian dohot edde partodion molodung hatani debatami yang dirohatta ima pakeota lau mangajari paingoto kalak alai ikon mardongan habisuhon ma hita pasahatoni tujuanna dada pailahon halak alayasa rap bertumbuh do di bagasan haporsiaon macerikot maon patupaon nihita naung marumur nagadjangon tarlumobi mai tuakka poparata nunga godang tabolus nunga godang nata alami. Kita sudah memiliki pengalaman yang sudah banyak dan kaya akan seluk-beluknya. Molodung hatani debata namian dirohatta lam ummapit mahita pasahaton akka sipasingot. Dohot pangajarion tuaka sudut noposo. Pengalaman hidup bersama Tuhan di masa lalu menjadi sumber pengajaran yang sangat berguna untuk diajarkan kepada generasi muda. Jalatotu gabelam marbisuk mahita pasahatoni tunasida. Napatuluhon didok ibana diturpuki edeho kamu madebata di bagasan rohamuna marroha hamuliateon. Lapatanna ikon radotattado parsobaon nabadia tu debata. Aikon pujiota do ibana. Ala ibana do namanopa. Ibana do namar mudu-mudu. Jala ibana do namanakas manotong paluahon hita. Jala ikon manotong do hita madok mauleante tu debata. Aidang habilanga kita akadenggan basa. Dohot asini rohana naung tajalo. Di umurta naung gajangon. Nunga boybe gumodang tikita lahoma bahen ibadah manang peribadahan tu debata dang pola saya tu gereja alai boydo pedomata dijabuta nang akka peribadatan na asing baca denggado mologodang hita marede sian buku ede manang lagu rohani dijabuta aleta kasmai sian nasa roha parbagasatai ido mangalehon semangat gogo mangalehon ketenangan dohot lasni roha dihita gumudang ma taedehon debata sian na mangedehon edde portibi na parpudi di ayat 10 pitu didok jalanasa siulaon manang dihata manang dipabahenan saluhut mai marhiti-hiti kuarni Tuhan Yesus uhut madok mauliate tu debata ama marhiti-hiti ibana omma sada prinsip utama di ngulu ni halak Kristen na madok manangaha petaula jala di dia pehita naeng masude nai patuduhon hadirion ni Kristus Yesus jala sude na taulai ikon ma napasangapon nama bahen marmulia debata. Pekerjaan sekecil apapun yang kita lakukan, baik itu berbicara, bekerja, atau melayani, haruslah dilakukan hanya untuk menyenangkan hati Tuhan dan memuliakan namanya. Ima dalata mangalehon sitiruon keteladanan tuak kapinoparta. Molo taulahoni gabe halak namarguna mahita. Lansiaon tuakka na oposo ay ima igutonon ni nasida
Ima manopa akapino partai. Gabe halak si puji. Jala si pasangap debata. Ima hatorangan na pinaadar ni tim na parade acarata nasian kantor pusat. Di hamuaka amanami dohot inanami rata-rata marumur mahitan waeng 70 20 tahun. Bahkan mungkin adong na marumur 25 tahun. Molo tabilangi umur na 25 tahun ni tu generasi na sedang bertumbuh nuaing tadok majo na sida marumur 20 tahun. Berarti 25 tahun dikurang 20 tahun. Sedia masih sani umur ta tu ibana onop 5 tahun. Sati kos nadang adong behadung mamburoti. Manang sia sudut dia pe dang adong be titik temu ni. Di perbedaan ni partikian di proses ni pertumbuhan manang ngoluk jumulo mahita seorang onop 5 tahun sianibana. Di partikian ni umur tanoaeng 25 tahun imana marumur 20 tahun. Ahadona law sidongonok kutusi marhite na mangangkat rumusi. Unak saya muruk doha mumulo di pode hamu pinopar munai. Ngasik kamu siani. Bayako kamu majolo perbandingan 65 tahun. Sedangkan perbandingan 10 tahun rap karejo di sada perusahaan penesian doon penesian on ro na parjolo tubuh si 10 tahun on didok tu na parpudi 10 tahun on songono kiat doh baik kami hiat di itu. Jadi tunggu apa tado amang doh tamu inang dak porse agen lektai molo tado na mangalang jagung pagi. Jadi molo di hutan ini inokku ala sejumo jok doau tu jabuni opuk kusiani nokku dako tamang nasongoni hamu. Memang seburju do harwa opung na saninong ni bay. Mulai si huingot na jolo jam 5 ngaborhat opungon. Dibuang ma pangguna hirang na. Jala lau 7 mape dang mangeal. Ya tu siamu do mangeal. Bah, akka permedan orra kena matuon nak pe nak penang matuon orang yatu si. Dang mangeal. Dang mangebal. Itu. Artinya tidak tangan kosong. Jema buat taru-taru do. Nang gua pala sahirang. Ihuti mataru-taruon jam 5 pagi. Ima dibuat tu kopi. Ibam tu kopi noni. Jadi ikon na dihali imana do kadong si bononna. Dang na adokya gadongi di sirade. Di mana mataru-taruon sahirang ima di mana tu kopina. Jadi molo sahirang ngabu imanai tu 5 kabona. Ibam me taru-tarui. Dungi di heli ma gadong mangicir. Dang gadong garikau. Ibu amma gadong igali magadong mangiciron ima dibuat tuhuta dungoy be manugoti nunga masak be gadongon. Nunga masak be gadongon. Dungi nga di lakopokian tu garai ipasisi garai tu sapik songonon ngesi be gulamo. Jadi takas do ngoti. Dungi di ngoy maiba dungo mau pungin na. Sarapan mas sarapan.
bani allang ma gadongon. Ba memang otong ala nasyak kota doi baro. Taksiar rohani ba bangalang gadongon. Toy ma daripada cik rohani pungon naroa marupani daripada malaiba. Sodong iddahan. Jadi manggadong do otong istilahna. Jeduk sidungi ngaitor di parade besibuan utubalian. Ba molo tinggal liba di hutan ang mangan. Sorong dongan di hutan. Itu. Jadi ngok marupane holan boras do dibuat. Dungi sira. Dungi sira. Borhak mak. Sah anot disan molotung na marbabo molotung na mangordang molotung na manabi molotung mabatting ena jolo mabatting do sonare pia sarong alat na canggih jengo na jolo ikon na dibas-bas do emei tu parati dungi piasa keluar emene. Godang merdege akan atah pakna. Jadi hamuak kainang baitor disuruh meba lau tu lupa ki. Lului joisan dekke. Mangarsik magwarni. Jaya saladong lupak otik anggot la ni tolu tu opat dekke itok. Ngadong disi. Manang nasi pasing perupani manang na ikon sibahut sadok saya dong doi hampir tidak pernah kita kecewa molodong lubak-lubak ima niarsik tor de bamba buti hira abar-abar tageleng niarsik mai nidadak mak dungi ba molo hira hurang dekya kana balgaon ni mapalati mai jalai din na dibuat mapalati maun amang dohot taminang dang binoto beboha tabuni apalagi molo di partoba imana sesomal lo dibuan rupani mobe tadahmu do mobe molo saya tadahmu sejenis makanan ringan dobe. Itu. Dongi bolu olo do muse dibuan sotul. Molo perbalige sotulima dicapur di arsik macet tabu. Dihamuak kainang sedakah kamu na bungu di son. Ayane do ni peditainin na. Narap tubu do pehita. Alayala di medanok kamu ala songon nabete ngakageleng muna. Dangi heahamu tu hutanamian tu hutan isarana rupani jeyang wakana magudang di huta ya lame doi na marsikola porsia do biau adong do pena julo dang marsipatu ado gudang masih banyak yang hadir ini beda 20 tahun dora auto hamu manang nasa 5 tahun ale gudang doon dang marsipatu jiban namasa na julu belgama baju ni anak mon ningon tiki natal asi sudah doron ndak bangonin ndak dang ni binoto to asa boy mesti tahun na negro pakai onda ndak masih ge bener aku apalagi tong pertumbuhan di anak kakak tok do je sengaja do ipau to keleng ne ngapa cocok bion ngapas bion pakai memang pakai men tapi melbes do oh nama nau gateng nomor liturgi inna je sukum ma bahasa belge-belge tu orang asaburu pakai na tan nang ro na pala pinikirepe Jehola saya dipakai ni baju nontor digosok do bisa bagai sifat
Molodak tu mana tu ise, tu anggina. Jadi tu dosa ni hamu akamangenak kubuan unang gabe na pinikiran munai do dipaksa kamu tu akapo para munai molo mamudai hamu. Kami dulu begini, opung lah itu. Opung kan sudah lahir ratusan tahun yang lalu. Inna. Kami udah orang milenium. Udah zaman modern. Inna. Imasara. Napa dua hon unang gabe tok do luta. Unang gabe stres do hita. Manang asa unang gabe tusi pikirata. Napa duluhon memang asa ikon marbisuk kita. Bohado kita laho menyalurkan apa yang baik dalam diri kita setelah kita hidup 80 tahun sementara mereka masih menjalani hidup 15 tahun atau 20 tahun. Bohama hita marbisuk laho pasahaton sita-sita semangat nadong di hita bohama asa maju pikiran ni pohopukon bohama asa dumenggan nguluna songonri tumazo anak nasian idukna katumazom do anak niri nak pengen lengi edang bui tertusuk ibadah molo medege iduk diri ale molo anak na bui do mate sol mai beni jadi tumazom anakna sian idukna na berikut na papaton angkat tu dosa ni asa totong do hita marlas ni roha mamudai gelektai dohot mamudai pauputai morodak songoni bodoh stres jala memang ulon nabora ibot hamu damang do taminang ulon naborat iportibion mamicang do dang mamuji. Jadi pekerjaan yang paling sulit adalah menegur. Iban na khusus di Bagasa Turpukon diajari kita untuk saling membangun, untuk saling menegur. Jadi di partikian di perdalanan di zaman todini picak-picang ipe marasing do sian napasahato picak-picang marasing do rohani jolma nama jalo picak-picak. Hado pede di bagi hamu no aeng hata tokka. Hado pede bagi hamu patang. Hado pede bagi hamu naso jadi. Unang patang tokka naso jadi. Najolo sudah ada tua-tua gabe natoras doi tidak danak. Natoras ini siapa tahu? Sonari nggak bisa atur gelengmu. Inna do. Najolo sudah ada danak gabe anak kodoi dirajumi rohani natoras. Geleng ni siapa? Dirajumi hita sudah doi gelekta. Danak pe maradopon nama tua dianggap doi sudah nama tua dihutai ise natorasna. Iben naulo nak kining mardalan partikian di zaman etika hidup. Dasar-dasar hidup dalam proses menumbuhkan kualitas dan mutu intelektual dan juga nilai-nilai spiritualitas itu juga berubah secara drastis. Jenggo namun menumbuhkan secara kolektif di bagasan partikianon kebersamaan. Ngasa daulaw na mau. Alay buhado hamu kainangan dorak somate hamu. Adorak soborhat behita. Edak pula do jarak ni umurta. Ngasa rupa si majujukta. Jelabatan di si buhado hita mempersiapkan akapo para tahun minimal dang boy kita berperan serta menumbuhkan kebersamaan dari segi universal. Bisa kita meningkatkan kebersamaan
menghargai petuah, menghargai nasihat kepada generasi kita. Akayanakon pahuputta boini ani tatadikon. Ada orang so borhat hita siap kasiangan. Jadi ngarok senjata na asing meloidok gugun. Sebenarnya dang boy terjemah honot toni hatai. Itu adalah bahasa yang sangat dalam artinya. Gugun. Gugun ma hatani Kristus maringan di tonga-tongamu. Bodo buato nakabahasa na asing. Mian ma hatani Kristus di tonga-tongamu. Hira sarupa dui. Naeng ma hatani Kristus totong baik kamu sarupa dui. Tetapi dia memakai kata gugun. Jadi molo gugun hira bodo honokku. Hita do nataluk nagabe hapeahan ni hatani debata. Gak ada yang lain. Jala molomian hatani debata di bagasak kita, hatani Tuhanipe mangula do di bagasak kita, beroperasional. Ido benedo imana gugunma hatani Kristus maringan di tonga-tongamu. Dungi do ibana asa mardongan hapistaran mahamu masih ajaran jala masih paingotan marhite aka edde pasalmen edde puji-pujian. Amang do hotamu inang edde do naboi hatop mempengaruhi motorik. Dohot mempengaruhi kejiwaan di zolma. Minum. Dia hamu akka suami istri son kadang masa do penajulu WA pasahat to kolong ni roha. Wade be kamu na jolo pasatok kolong muna tua mata. Ingot tamu do be? Surat pedang. Adong nomor surat. Alai godangan marhite edde do. Jaiben nama samartadang na jolo. Jewi ngot do be japitu ngemulai mengatur stani ba. Nino. Ngani sitel gitar niba. Sorong lah putuan nami. Tu dia ita budari indah nasada. Tulu besui maita. Ebagak do bereng boru nisianwi inna. Sobarani ba masuk tu jabuni perjabui. Le maredei do iba sedia. Saluar ma maredei sampai naik pulta baru niba. Gitu. Hola ton di porbadia ido na memungkin ke boy pasahaton tu si borwadi ibegi hore deni silabani mana ngalani taboni deni bay gabe sukuni mana ma sabiluk nai isiro na maredde ay dole ni perbari baddo inna dungi dibuka ma hanai jedelanai hirai tak marupane itikir jadi kasongoni do. Jadi ede do naboi na sangat strategis la pasahaton holong ni roha. Jadi bodo ede mabajol matangis, bodo ede mabajol ma termotivasi. Bodo ede mabajol ma ya bisa juga semangatnya hebat luar biasa. Molo tanggal 10 itu ede honota ma disia ka ede na berhubungan tu kebangsaan. Itu adalah membangkitkan jiwa patriotisme. Bohado kita membangkitkan spiritualitas. Bohado kita membangkitkan semangat nih akka generasi ta. Jadi memang dang boy be ate-ate. Parendeyon nama. Lapatanna. Segala sesuatu yang datang dari hati. Ya. Jadi edde, ibu toh hamudo dia hina tabun edde. Adong do edde hasolom mukan, usukum maju hamu. Boasa adong edde hasoloman di zolma. Alusna na adong do sian lirik nedei na berhubungan tunguluna. Jadi saboh-haboh HP zolma malona menciptakan lagu, kalau memang lirik lagu itu
tidak berhubungan dengan diri dia secara spiritualitas, maka nyanyian itu tidak akan pernah enak bagi dirinya. Ale molwadong do sian hata-hata nedei marhado muatu perdalanan ningoluna di dia pe dia deho kalak itor kontak doibana. Ini. Lapatanna itu enak ketika nyanyian itu berhubungan dengan hati. Jadi setiap nyanyian enak dinyanyikan ketika nyanyian itu berhubungan dengan hati. Molo swadong do hadumuan ni edei turoham parbagasan boha peta boni edei dang mardai idiho. Jadi benda tabo edei disiho marsitaonon nanggu malu sangat kalau. Itu kan karena menyangkut soal bagian dari perjalanan kehidupan kita. Dan mungkin berdaya di wede. Biarlah yang hitam menjadi hitam. Nah, ada hubungan nih. Apalagi sona birong kulitna mangedehoni. Ada ngadok kerumun dedoto awin dadoto. Ale mulu halak kuling mangedehoni mungkin. Ala memang marhadomuan itu warna nih kulitna. Jadi dia mau kainang menyangkut soal hati. Nah perpudi du Kristek kita godang do akana gajang umurna terpasu-pasu nguluna mangujungi nguluna marhite na marede. Saha rodi tunatos hosanai marede mana laos habis hosana. Itulah hebatnya nyanyian itu. Deyak kinau adong doe de hasolo mamuna de huria. Mula-mula hula ki dia de hokko ngape aku haduan lokma saha tuna mago kesadaranmu. Songoni lam nanget dang terbegebe suaram siapa mangamu tarengot tuedei laos edemima manaruhoko tu dia tu surgo nabi nararin itu hati. Jadi memang nyanyian itu adalah sesuatu yang sangat menakjubkan dan sekaligus misteri. Terutama jika itu adalah dihubungkan dengan spiritualitas. Dohota kaparto diota. Jadi, la mengalatih kepikunata, ternyata kepikunanope ay songon inang boru syaturi do tehe nanyalap ni amang nenggolan. Ngapikun hubegi. Apa amangi masih cerdas begitu pikirannya. Jadi ternyata akahita nama Tuhan salah satu cara untuk menghindari pikun membaca. Nah padua hon mengetok kepeng. Jadi sugari hamudo beno petugas menghitung pelean. Hanya untuk melatih. Kemudian Nina termasuk menyetir. Kalau masih bisa menyetir, dikontrol pelan-pelan, itu sangat menstabilkan. Karena kita melihat kaca spion kiri kanan, melihat kaca spion di dalam, melihat ke belakang, mendengar semua klakson. Jadi membaca, kemudian menyetir, kemudian juga bernyanyi. Itu juga. Jadi dak pola buai molo di luar nilan sion rojoho opusi sape sok kita maredede nggak apa-apa.
asa terlatih ikon akka pikirani. Jadi memang naeng marhite lasni roha, siar roha, siar lasni roha, doho siapa kirimon, kita manugu-nugu, mamicang, dohot mamodai akka paparatai. Urok nakiling, pekerjaan yang paling sulit adalah menegur. Makin tua kita, makin sulit untuk menegur. Yang paling mudah. Alani ikon marhite hatane debata, ikon di bagasan lasni roha, ikon marhite roha hati, dan kemudian harus di dalam pengharapan yang daripada Tuhan. Atong tagolom mai, nama dua pangalapan poda, naposo pangalapan gogo. Jadi memang ikon haroroan ni poda do hita. Alai naing mahita marbisuk malo pistar pasahaton podata. Amen.